Bocsánat, én énekel az utolsó hangos dal, Ákos neve énekes, magyar énekes, nagyon konzervatív és jó. Ah. Jó, itt vagyok Belgiumban. Ah. Mi ez? Ezek az autó. Autó itt van. Jó. Sziasztok, Lorenz vagyok. Ha valakit, hogy gondolom, mit csináltad, Lorenz, a kertben? De mit csináltad itt van a kertben? Well, én volt megyek. Well, beth dwi'n neud rwan yw tidy up the mess, achos mae ganddyn nhw lot o gychu. Mae'r ezek a rengeteg o beteg dolog a kertben, ez amit a rossz volt a Belgiumban. Az én apám Walesből, anyám Olaszországból, de az esküvő 1985-ben. Ezek... Mi ez? Ezek... Top. Jó. Jó. Jó, menjünk tovább. Ezek a rengeteg dolog itt van. Na. Jó. Tessék. Jó Istenem, ez a rengeteg dolog itt van. Ah. Jó, tessék. Jó, én magyarul beszél sakidő, de nem sakidő, a velsziekkel beszélek. Wel, dwi heb wedi siarad Cymraeg ers tro achos dwi wedi canolbwyntio ar y Hwngareg ers tro. Ia, tipyn o coedwig. Ia. Be dwi'n neud ar rwan, hwn ydi stwff. Achos be dwi'n neud ar rwan yw pile up stwff diangen sydd wedi cael ei gadael gan y pobl gychlyd. Ia, na chdi. Jo, o gyfedges y dolog. A peth nesaf dwi'n mynd i... Hwna'n tipyn o bric dwi'n meddwl, ia. A wedyn, mae gennym nhw jar. A wedyn, a, gwydr. A rhan efo ffenestri wedi gadael yn yr ardd. Felly, peil nhw i gyd. Mewn hyn. Brwsio dannedd. Hwn ydi toothpaste. Dwi'm yn gwybod beth di gair Cymraeg am toothpaste, ond dydy siarad y Cymraeg, dwi'm yn gallu helpu gwbl. Ie. Hwn. Rhan efo plastig. Na. A, hwn ydi gwydr. Gwydr arall. Mae pobl wedi, erbyn heddiw, wedi bod mor gychlyd. Wedi gadael crap mewn hyn. A mae'n gwneud yma'n fi o'n wylltio i gan norion diwlalat yn diwlala foriog. Mae'r dybetag amberak i dfon. Tessék. Jó. Tessék, itt van. Szerintem ezek nagyon jó ötlet, amit a tűzolt... Nem. Szertőz. Itt van. Szertőz. Vagy nem, mert ezek a rengeteg öreg dolog. Jó. Brik. Brikeller. Gymaint o crap mewn hyn. Ie. Neis dolwg. Tylu dŵr? Na. Gwydr. Rhan efo car. Bric. Car. Rwan ta. Beth ydy y peth nesaf hwn hyn? Oh well. Dwi'n meddwl mae'n swnio da iawn i gael metal detector. Achos i cael metal detector mae'n peth da i'w wneud ar gyfer chwilio mwy o eitemau. A callell! Dwi wedi sylweddoli bod mae ganddyn nhw callell mewn hyn. Iawn ta, dwi jyst mynd i... Os mae ganddyn nhw ffordd i gwared dirt allan. Dwi'n meddwl mae'n syniad da i cael brush. Ia. Ia, jyst gadael hyn yma hyn. Efo nifer o peo fo. Fo ma, o. A belt, neu buckle. Dwi'n meddwl mae hwn yn buckle ar ran efo belt. Ia. Just, y cuddi. Boteli. Gwydr arall. Ia. Mae ganddyn nhw pethau metal sydd wedi bod mewn hyn. Gyda plastig. Gwydr arall. Nifer ohonyn nhw. Nifer o gwydr. Mae hynna'n afiach yndi. Bod mae pawb, pobl cychlyd wedi gadael. Ia. Ia. Yep. Peth arall, dwi'n... Aha. Yeah. Aha, mae gyda nhw gwydr arall o ran efo gwyn. Aha. O wire. Yeah. Defnyddio geiriau Saesneg ar eitem. Dwi ddim yn gwybod pam. Ond, o wire man hyn. Waw. O, Iesu. Afiach yndi unrhyw offences. Iawn ta, dwi'n mynd i gadael hwn ar y peo yma. Wedyn, rhywbeth arall i chwilio am. Aha! Bric. Gwared y deilan allan. A wedyn mae ganddyn nhw gwydr. Mwy o gwydr. Gwyn coch. Dwi'n meddwl bod diod. Dwi'n meddwl y nifer o gwydr o rhan efo car neu tractor neu rhan efo tŷ fel ffenestri. Wedyn... Aha! Beth yw hwn? Mae gyda nhw peth metal mewn hyn. Aha! Oi, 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 oi. Mae'n tipyn o mwd yndi. Iesu, rwan, dwi'n angen y brws. Be dwi'n neud o rwan, dwi'n mynd i defnyddio rhan efo cyllell i trio gwared y mwd allan i. Mae'n yn pethau afiach i'w wneud, gwaith afiach i'w wneud. Gwahanol iawn i gweithio mewn llyfrgell. Does dim balance o gwbl. Ia. Iawn. Aros munud. Iawn ta. Of course mae'r cyllell wedi gweithio'n dda. Ia. Na chdi. Ia. Just unw, un o metal tube. Iawn ta. Mae di gadael un. Dyna ni.